de aro berubah untuk melengkung, lalu suah baju di badan, lalu suah tapak di bajalan de aro anak kan jadi apakah daya badan tagadai, badan tagadai maoi di rantau urang, kok disasali latai kadi di gari tangan denai tasuo
takkan kampung nan jo halaman lai tatanya ka mama kandung raso tau be rusuh di badan sajak den lain di rantau urang di sinan mande menggadangkan Allah dan cuba pulang ke kampung indah saelo nan den bayangkan badan baraso dagang manumpang manai mande laden sampaikan kabake mama nan satapian came pusaka nan dibagi rilayo mama membuang kami dan ganyu taga yo kanan langang elok bakubu di rantau urang pado menanti pado maneso badan buoko sinan mande menggadangkan Allah dan cuba pulang ke kampung indah saelo nan den bayangkan sampaikan kabake mama nan satapian